Ok, tus viv ncaus no koj comment hais tias Kaub thiab Sua tsis ua las voos lawm los niam los maiv. Nkawd yeej tseem ua kawg na, nkawd yeej tseem ua kawg os, thiab qhia rau nej hais tias yog hais tias raws siab xav no yog peb yeej muaj ib lub ngas uas muaj kuv, Kaub, Sua, Ntaub, Xim thiab Ntxhee, peb sawv daws peb rau leej nyob rau ntawm Phas Yaus na. Ntawm Phas Yaus lub ngas Vaj Tsiab 30 xyoo no nyob rau ntawm vas thib 30 lub 12 hli na, ntawm Phas Yaus. Ces yog tias raws siab xav ces peb sawv daws yeej tuaj na. Yog hais tias nej txhua leej txhua tus leej twg xav tau tag nrho peb pab pawg, tag nrho peb pab pawg tuaj hu nkauj Thaib teb no ces kuv yeej hab tag nrho na. Qhaj tua ees ntawm kuv, kuv qhia ncaj qha rau nej, kuv pab phawm lawm rau nej tsis txaj muag no yom, no qhuas cees na yom. Qhaj tua yog tias nej tsis aus kuv cov rau teb no ces kuv ib leeg xwb no ces qhaj tua yog 20,000 npam toj ib lub ngas. Kuv hu nkauj thaum laj tooj nej lub ngas pib nkaus txog tsoo kuaj txog thaum ngas xaus na yom, ces kuv ib leeg no ces yog 20,000 npam na. Tab sis yog nej aus kuv cov me nyuam na yom, ces kuv cov ntxhais thiab kuv cov tub hu nkauj ces ib tug yog 5,000 npam. Tab sis ntawm kuv yog tias nej aus kuv cov rau teb nrog kuv no ces kuv mus nqis kuv tus qhaj tua los ua 15,000 na. Ces qhov ntawm no ces qhia rau nej paub. Ho yog hais tias nej aus kuv ib leeg xwb ces 20,000, vim li cas 20,000? Vim kuv ib leeg xwb kuv tsis paub lus đồn thàng tsis laib na. Ces kuv yuav tau ntiav ib tug tib neeg ua kuv khub coj kuv kev tuaj nrog kuv ces kuv thiaj aus 20,000 npam toj ib lub ngas na. Ces kom nej txhua leej txhua tus paub li ntawd, nej cov uas nyob rau sab Thaib teb tsis hais qab teb rau qaum teb na yom, nej lub zej zog twg yog xav tau kuv thiab kuv pab pawg peb tuaj hu nkauj ua tsim kev lom zem rau nej los nej sau ntawv dua toom rau kuv tus npawb WhatsApp 02052504085 los yog nej sau ntawv rau kuv tus page Maiv Thoj Viet Lao Brand. Ho tsis li ntawd los nej tiv toj dua toom rau ntawm kuv cov me nyuam xws li hais tias Kaub, Sua, Ntxhee, Ntaub los tau tag nrho na. Es yog hais tias nej muaj cov ngas uas nej xav toob kas kuv thiab kuv pab pawg tib si no ces hais ncaj ncaj hais tias nej xav kom lom zem xauv npo ces hais ncaj ncaj tias yuav tsum yog kuv pab pawg tib si os, vim tias kuv cov ntxhais ces lawv seev cev tau zoo zoo na yom, thiab lawv zoo zoo nkauj ces nws yuav tsim tau kev lom zem rau nej ntau dua na. Thiab kuv muaj kuv ib tug nus nws tuaj nrog kuv hu nkauj thiab na yom, nws yeej hu nkauj zoo heev os. Ces qhia rau nej tias yog nej xav kom lom zem ces nej yuav tsum aus kuv cov rau teb thiab mas thiaj lom zem os. Yog kuv ib leeg ces kuv yeej hais kiag rau nej tias kuv tsuas paub nyob saum vis thim hu nkauj xwb os, vim kuv ib leeg kuv ua la voos los nws tsis tshwm thawj nws tsis zoo na yom. Ces kuv yeej hu nkauj xwb na. Qhaj tua ntawm kuv ib leeg ces 20,000, vim tias kuv tau ntiav ib tug tib neeg coj kuv kev pab txhais lus rau kuv xes vis las tuaj rau kuv na yom, ces thiaj li yog 20,000. Ho yog tias nej aus kuv cov me nyuam ces kuv tsis laib ntiav na yom, ces kuv ua 15,000 na kuv tus qhaj tua na. Ces kuv cov me nyuam ib leeg yog 5,000 ces nej muaj zoo no nej npuaj ntxiv xwb mas, nej muaj npuaj ntxiv hais tias kuv cov me nyuam ib tug 5,000 ces tag nrho kuv cov me nyuam tsib leej ces yog 25,000, kuv tus kheej 15,000 thiab ces 40,000, 40,000 no yom. 40,000 tag nrho peb rau leej ces peb hais ncaj tias peb yeej cav tes rau nej ib mos ib mos pom kev li na. Yog hais tias nej aus kuv ib leeg xwb ces nej yog 20,000, vim tias kuv yuav tau ntiav ib tug tib neeg coj kuv kev txhais lus rau kuv thiab saib xyuas du les kuv na yom. Ces nej qhov uas nej xav paub tias ua cas koj ib leeg no ces 20,000, ho lawv no ces 15,000, vim tias yog kuv ib leeg xwb no ces kuv yuav tau ntiav ib tug tib neeg ua kuv khub txhais lus rau kuv thiab coj kuv kev na, ces thiaj li yog 20,000 na. Es qhia rau nej paub li ntawd. Peb li qhaj tua ces 20,000 nws luam nrog qhaj đơn thằng, yog nej hlub peb nej pab thaj đơn thằng, qhaj đơn thằng rau peb los peb haj yam ua tsaug. Yog tias nej lub ngas ho cov pej xeem kuj txom txom nyem no yog los peb tsuas aus tes peb tus qhaj tua xwb. Nej tsuas laib thev khe du les peb thaum uas peb tuaj txog tim nej yom, thib ib yog mo peb tuaj txog nej muab chaw noj chaw pw rau peb, ces mo ntawd peb hu nkauj tag ces hnub tom qab ces nej pub peb noj tshais peb rov los tsev xwb na. Peb yog cov tib neeg peb tsis xaiv noj na, txawm nej ua tau pluag qab pluag tsuag los peb yeej noj na yom. Qhia rau nej paub li ntawd na, yog nej leej twg xav, nej xav tau kuv pab pawg tuaj hu nkauj no los txij thaum no mus ces peb tias ua nkauj tawm tshiab lawm na. Ces nyob rau sab Thaib teb nej lub zej lub zog twg yog nej xav tau peb pab pawg tuaj koom kev lom zem nrog nej no los kab tib kas tus qhia tag nrho rau hauv no lawm na yom. Yog koj xav paub kom laj iaj tshaj no ces sau ntawv rau kuv tom kuv tus page Maiv Thoj Viet Lao Brand los yog sau ntawv rau kuv tus WhatsApp 02052504085, kuv mam xa kuv daim tab lees los yog kuv daim duab kom laj iaj tshaj no rau nej txhua leej txhua tus na. Es ua tsaug.